Arkadaşlar kahve makinesi kendini temizledi. Gürültülü olduğu için videoyu kapattım. Kahvesini koydum. Suyunu tamamladım. Burası kahve posasının artık her neyse onun haznesi. Burası bir tık karanlık olduğu için hoş görünmüyor olabilir. Hoş, güzel, kullanışlı. Hassas bir dokunmatik ekranı var. Bu kafa yukarı aşağı hareket edebiliyor. Yani tepsisi mıknatıslı hemen yerine oturuyor. Birazdan bir tane kahve yapacağım video ile beraber. Şimdilik kapaklarımı kapatıyorum. Şu an hazır konumda. Bakalım nasıl olacak.